Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsam no kuv yuav los qhia txog lub tsheb no lawv hu ua tsheb Howo xwb, yog tsheb Suav tab sis hom no yog hom loj loj ib sab taub hau na, yog 12 lej, lawv hu ua 12 lej los yog Speed Dig yom, tsheb Suav yom. Tam sim no Suav tuaj hauj lwm Suav yeej siv tib co tsheb Suav no xwb yom. Ntawd kuv qhia rau peb tias vib thi tsav ne yuav tsav li cas li cas na. Cov kawm kawm es tsav tsav los lawm tej zaum lawv yeej paub, cov tsis tau tsav tej zaum lawv yuav tsis tau paub yom. Cov no cov ib sab taub hau na, cov no cov ib sab taub hau, cov 12 lej na. Kuv nce coj nej mus saib vib thi tsav thiab tus lej zoo li cas. Xws li no yom. Cov 12 lej no no ces koj ntsia zoo zoo kiag xwb koj yeej paub tias nws tsheb Suav ces yeej ib yam nkaus xwb yom. Tsheb Suav ces li kuv hais los ntawd thiab kuv ib qho khij kuv ua ntej ntawd yom, nws tsav ces koj tsuj qhaj ces koj thawb yom, koj xav yooj yim xwb koj thawb lej ib, lej ob, lej peb, lej plaub, lej tsib, lej rau na, hom no na. Ces thaum txog lej rau lawm ces koj xav kom lub tsheb ceev zog ces koj rov qab tsuj qhaj ces koj xum mus nws nkag lej tsib no lawm yom, nkag lej rau no, koj xav kom lub tsheb ceev ces koj rov qab tib rub no rau vaaj ces koj dij tus no plhawj no rau saum xwb ces koj teb thawb lej ib no ces ua lej xya, ces ua lej yim, lej cuaj, lej 10, lej 11, 12 na, ua li ntawd xwb na, tsav yooj yim heev. Lub no yog tsheb thauj av. Los rau ntawm cov pob nias cov pooj no no ces lub no yog tsa dab na. Koj tsuj qhaj no ces koj nias teb lub no ces koj tso qhaj ces koj rub tus qhab thun, rub tus pas tsa tsa dab yom. Tus pas tsa tsa dab los nej yeej paub lawm, tsheb dab ces ib yam nkaus xwb. Tus pas tsa tsa dab nyob qhov no na yom. Tus no ces lawv tsis cam kam na. Tus no ib co mas lawv taab lub no ces koj tsa no saum lub dab tsa, ib co mas koj thawb no hauv lub dab tsa os. Ces tus no ces tog twg los tsuas koj sim yog lub dab tsa xwb yeej ok lawm. Tab sis puas koj tib lub no no ces tsa dab ces koj thawb no hauv dab tsa tag, thawb hauv na dab tsa tag ces cov av nchuav lawm no ces koj rov qab tso puav daig theem no, ces koj mam li rub no kawg nkaus rau saum no ces nws daig nws muaj ib theem daig os. Koj rub koj nias no, rub nias ces nws muaj ib theem daig ib yam no, daig ne, ces nws mam li dab txo tau lawm ces koj saib tau koj mam tso. Ces yooj yim xwb yom, tsuj qhaj ces tua xab vim, tua xab vim ntawm no. Ho hais los txog rau ntawm vib thi koob tawj teb los yog tias tsav teb no na yom, ces kuv mam li tiv cav, kuv mam li sim rau nej saib yom. Xws li no tiv cav kuv mam qhia txog rau cov koob tawj hauv no na. Yog tiv cav muaj ntsis nrov lawm ces tej zaum yuav tsis hnov heev na, tej zaum nej yuav tsis hnov heev lawm. Ces kuv qhia txog rau lub koob tawj yom. Li no no ces koj nrov nrov no ces koj cov cua tsis tau txaus na. Thaum twg nyob ntawm lub tsheb no nws tiv li no no ces nws cua tsis tau txaus yom. Rau lus 12 lus no ces nyob ntawm yus taab na. Thaum twg kuv lub no no mas nws yog lub kuv tsav tsav no na yom. Rau lus, xya lus, yim lus, cuaj lus no ces kuv lub txog yim lus no mas thiaj li tsis nrov lawm na. Cua txaus koj mam li tsav thiaj tau na. Ho lub koob tawj no no yog qhuam leej na, qhuam leej ntawm qhov lub tsheb leej na, nws twb txog rau khij na. Tsheb no mas yus tsav mas koj txhob leej txog 20 tej no los yog cov daj daj tom no koj yuav tsum leej txog 15 qhov ntsuab ntsuab lawv qhaj maim no xwb na. Ho qhov tsis tas ntawd qhov ntawm no yog qhuam hob 40 80, txog 80 rau 40 no tsav laib, ho yog thaum twg nws nce txog qhov liab no rau 120 no, los yog tias tus qhuam hob ntawm no liab ploog lawm no ces tej zaum nws muaj mas qhav. Qhov ntawm no nws tsis kub nws tsis nce na, nws daj daj xwb na. Ho yog tias nws nce lawm no mas nws liab liab os, ces koj tau nres koj lub tsheb nws tiv qhab hais tias nab mas khwj tsis muaj los yog tias mob nab nws heeb lawm. Cov cua zuj zus puv zuj zus ces nws ntsiag zuj zus, thaum twg nws puv ces pib yuav puv ces nws ntsiag. Hos koob tawj no yog qhua leej kis lus mev koj khiav ceev khiav qeeb, xus mus tias 10, 20, 30, 40 yom, koj khiav ceev na. Koob tawj, ho qhov ntawm no yog roj yom. Roj kawg nkaus tom no no ces nws twb ua lub paj roj yom. Kawg nkaus tom no ces puv nkaus, ho yog txog qhov no xwb ces kheej, kuv lub no roj tshuav txog nrab xwb. Ntsia cov cua rau lus ib chim nws mam li nce na, cov cua na rau lus xwb ib chim yog txog puag tom no nws mam li nce os, nws mam tsis quaj os. Ces qhov no yog roj na, qhov koob tawj tus khem no khem roj, qhov no yog muab fais 116 no txog 24 ha 32, tab sis tam no fais yog 24 vuj na, vat na. Txwm li ntawd los qhia txog rau lub koob tawj yom. Tsis tshua pom na, tsis tshua pom qhav heev, kuv tseem tsis tau siv koob thaij, kuv tsuas siv xov tooj yees rau nej saib yom. Lub neej tseem tsis tau ib yam li hais muaj nyiaj ces kuj tseem nyuam qhuav pib thaij rau nej saib ua dog dig no xwb ces txhob xav li cas yom, sawv daws lam npaj siab saib. No yog nab khwj na, yog nws tseem tshuav ib ob peb plaub tsib no ces nws tseem tshuav yom, thaum twg nws tag npaum no ces tuag lawm ces nws tsis muaj lawm na, nws tuag ces nws tawm tawm ib lub teeb no saum no tib tuag tib tuag tib tuag hais tias liab liab ntawd yom, nab khwj tas yom. Qhov no yog tus lej kis lus mev na. Lub tsheb no khiav tau yog 340,000 kis lus mev lawm na. Ho 42 no toj, 42 no toj kis lus mev na, nws laij li ntawd. Ho tus no ces nws yog ob tug li pas tas kuv hais koj ob lub xav xav pum no, koj xav pum yom. Lub no koj nias no ces yog xav pum kom lub log kiv nram qab kawg nkaus na. Ho koj nias tag nrho lub no, nias lub no ces plaub lub log kiv du lug ces nws yuav tawm tom no ntsais ntsais li ntawm no rau nej saib. Yog koj tua lawm no ces nws yuav tsis ntsais lawm yom. Ces pawj es tej na yom, kuv no kuv twb tso lawm, yog tua es no ces koj los pawj es yom, es xis no yom thiaj yog es os. Ces koj xav tso qhov no ces tshuab rau saum taub hau, xav tshuab los hauv ko taw ces koj nias, ne ces nws twb ua lub lub xuam yom. Tsis tas li ntawd koj xav yuav tua ces koj nias off no ces nws tuag lawm. Koj rov qab pawj es no ces nws muaj auto thiab nws muaj es xis yom. Auto no mas nws yog nws cov tsheb tseem zoo zoo no mas nws yog tias laj npaum auto no mas koj tso auto no ces thaum nws txias lawm ces nws yeej tav nws li lawm os. Ib co tsis zoo lawm no ces koj yuav tau nias es xis no xwb yom. Ces koj saib lub saum no yog nws tawm lub ua li no no ces nws thiaj yog es os. Ho yog tias nws tawm cua xwb no ces nws tawm li no xwb no, nws tawm cua xwb ces nws tawm li qhov lub no xwb. Ho yog nws yog es no mas nws yuav tsum muaj lub es xis nrog thiab ne, nws tawm qhov no ntxiv thiab. Li no na, ua tsaug ntau cov phooj ywg, vib thi qhia hais tias vib thi lub tsheb no nws zoo li cas tsav rau li cas kuv los qhia nej li no xwb. Cov paub paub lawv tsav tsav lawm, tej zaum nyias yeej paub paub nyias, cov tsis tau tsav tej zaum lawv yuav tsis tau paub thiab yom. Ua tsaug.